IFM News. IFM News. IFM News. Palengke Report. Good morning, Idol Lawrence. Dayto yan ti Presyo, tinadumaduma a klase ti Ikan, itatangal daw iti Chendaan iti Laoag City. Presyo iti calamares, 230 pesos ti kada kilo. Paltat, 170 pesos. Galunggong, 250 pesos. Tilapia, 150 pesos. Bangus, 250 pesos. Pasayan, 600 pesos. Timit presyo ti tahong ket 120 pesos. Talakitok, 480 pesos. Pampano, 450 pesos. Ken ti boneless a bangus ket 125 pesos iti kada supot. Dayta pailay nga rod Idol Lawrence, ti presyo tinadumaduma nga ikan, itatangal daw iti Chendaan tayo, iti Laoag City. Para iti price watch tayo, iti Palengke Report, dayto ni Idol Tony G, Tatak RMN.